ki kanun na base kuri na tahan form kurise, etu moi olop kobi na. These are self-style bodies. Te, Nagaland te town sob la, na, colony la council khan log koi ase. Tahan la member, na, secretary, na, president sob log koi. Apni khan ki kanun la base kuri kena form kuri kena ase? They are extra legal bodies and all the decisions are illegal. Which law gives the authority for the NHFRCC to demand that the contractors register with them? Koa nishina tahan bi, they are just an organization under Article 19(1)(c). They have formed an association. Na, and their resolutions are non-binding. Okay. Even on their own members. Hello viewers, welcome to Fort Nagaland News. Aji aro ami khan ahine ekta concerning issue ami khan Nagaland karne, especially regarding Nagaland and Dimapur and Nagaland as a whole. Etu karne ami khan ahi ase aro etu aji ahina ami khan kotha kobole thake toh aro once again our sir GB Kautho ase. To we'll directly move to the question, sir. Sir, ami khan moi aji hudibo mon jai thake toh yate etu colony councils khan aro icha ami khan DMC bi ahishe, DMC election ahishe. Eneka kurine councillors khan elected ase. Etu opor te GB. To aro ajikali ami khan senior saishe koile to bishi ki ki hoi ase moikhan la Dimapur te, specially Nagaland te aro specially Dimapur te. Etu la opor te olop ami khan ke bhal bujai di. Kile mane ami khan bi najana tu nohoi hoile bi to some point of extent ki aro tahan la etu under which law they are governed? Is there any law? Kotha etu ase. Nagaland te na, moi ini surprise hoyo. Ki nimite najana manu bi thake sob jaga te, hoile jana manu bi thake to. Nagaland te jana manu ekta bi awaz na ulai ho. To etu colony council khan tu, moi age te bi koise tu, ULB election, by election, sorry, repoll kora tu moi koise, etu khan tu eku authority nai de. Na, why? Ki kanun na base kuri na tahan form kurise, etu moi olop kobi na. These are self-style bodies. Te, Nagaland te town sob la, na, colony la council khan log koi ase. Tahan la member, na, secretary, na, president sob log koi. Apni khan ki kanun la base kuri kena form kuri kena ase? Apni khan tu extra legal body ase. Aro apni khan la decision sob illegal ase. Etu bujibi de. They are extra legal bodies and all their decisions are illegal. Their decisions are illegal because they are extra legal bodies. Now, extra legal and illegal difference is when you do something which the law does not prohibit. Na, law pra nokuribi koi kena kurile, law pra nokuribi tu nai. Na, hoile bi etu kurile, that's extra legal. Aro apni etu extra legal authority loi kena apni kiba na action loile, kiba order pass hoile, that is illegal. De, etu bujibi de. Bishi hala kuri ase na, bishi boss kuri ase na, hoile bi apni khan sob extra legal and all your activities are illegal. Etu ekta. Aro moi shock hua tu, etu minister MLA khan tu ki jane ho? But all these IAS, IPS, NCS, NPS officer, apni khan tu ki kuri ase ho? Why do you let these people do all these illegal activities? Etia etu ki colony te ase, Purana Bazar te ekta school ekta, primary school ekta aru health department jhamela ulai ase nohoi, health center ekta. Etu Midland te ase. Why are you letting all this thing? Na? Tate colony council la eku authority nai to. Why are you leaving it up to them to solve this issue? Na, kotha etu ase, etu bujibo lage de. Na, etu councillor khan tu de. To poila tu India te, across India, na, municipality khan thakise na, mane, city khan tu na, they come under municipalities, aru etu small towns khan bi town thakise. Aru Nagaland te bi town committee na thakise. To 1992 te Panchayati Raj Act pass kuri kena tate pra etu municipal na bodies na, etu town council na, etu khan banai kena tate women's reservation dhalise to 30%. Tate pra Nagaland te nakura hoise. Age te Nagaland te thakise to. Colony la na town member thakise to. Hoile bi etu 30% reservation nimite tate pra asol tu duita stage ase de. First tu khali Mokokchung te kiba kurise, boycott kurise. Aru next day, so whole Nagaland boycott kurise de. To initially it was because of property tax, aru pasedi women's reservation la bi ahise na. To etu nakura nimite etu khan colony council khan power te ahi jai ase to. Kinimite government pra eni ignore kurise to. Tahan khushi khushi kuribole dise to. Te etu government la galti ase de. To itya tu election kuri ase, elected members ase, legally elect na, recognized members ase. To etu colony council khan tu etu itya tu na, eni abolish kuribo lage to. But government tu ketia bi nokuribo. They don't have the guts. Na, etu ekta ase. Aru town gaonbura tu, like it or not, etu tu legal ase to. Government pra appoint kure to, self appointed nohoi to. Colony council khan nisna nohoi to. Tahan self appointed na. Etu khan tu government pra appoint kuri ase to. Moi bi, I am against the concept of town gaonburas na. But just because moi against kura nimite, that does not mean that they don't have the authority or they don't have the legal basis na. To etu ase, tate eku confusion nai to asol to. Hoile bi moikhan la government na, those people who are in government who are administrating the law, tahan pra confusion create kuri ase to. Tahan clear cut decision lobo napare to. Clear cut na, "Ei, etu eni ase, etu eni ase," etu kobo napare to. To etu ase kotha na. Aro high time hoise de. Aya, Naga manu tu kiman na, ek chuhana manu ahise ho. Kiman authority apni khan opor te power cholabole dibo? Underground 27 na 29 faction hoise. Etu khan bi authority cholabo koi. Overground iman. Choto moto decision sob te minister, MLA la awaz ahe. Moikhan la rights na. Te. To, etu. Aro tate bosti te bi against our customary law, own customary law against na. Moikhan nijor bosti manu la opor te council aro gaonbura khan pra iman injustice create kuri. Aro yate town te na, kun khan ase, God knows, kot pra ahi kena na, self appointed na, colony la chairman, colony la member koi kena khushi khushi kuribole dia. Ai, awaz tu uthabi na. Question kuribi na, ki authority ase koi na. Enia koile moikhan bi apni khan logot uthibo to. Hoile bi najane apni khan opor te ki ki boss kura to. Are, moi hunia to, kunba colony khan to, aya register kuribi koi na, tenant khan ki ki na, kiman ahise. Kunba to commercial establishment sob logot poisa uthai. Right, to extortion ase to. No different from underground. Moi to only underground ek lage condemn nokore to. Because I know this is happening in all levels across Nagaland na. Khali underground khan pra poisa uthai, etu hi extortion nohoi to. We are being extorted on multiple fronts na. So, etu ase. So, sir, what's, etu apni ija bhal koi dise, hoile bi, what's the difference between town gaonburas and the town councils? Is it difference ekta, like, what set them apart? The law. Na. Etu moi age te koa nisna, etu colony la council khan tu eku kanun nai tu. De, the right to form union na, Nagaland te union association na iman ase, but that comes under Article 19(1)(c) of the Indian Constitution. De, hoile bi colony te na, enia tu etu tu there's no law. Na, whereas gaonbura tu na, etu tu poila purana institution ase tu. Etu administration pra na tahan ke ease of administration nimite na, tahan ke help kuri bole na, kota kota every time ki ki, asol tu itya tu indigenous inhabitant khan ki ki la kotha ase. Hoile poila tu ration card khan nimite na ki ki na government la schemes khan ki ki, subsidies. Oi, asli khan kun khan ase etu janibo nimite na ekjon lage tu. Na, because government servant khan tu ahibo, transfer kuribo na, inia na tu permanent resident na, tu nisna ekta. To that is the difference. Gaonbura ekta tu tai legal authority ase. Aru council tu eku legal authority nai tu. So, olop man sagi ami khan news ekta kuri kena ase. Regarding town la gaonbura khan tu hatai dibo lage. Eneka kotha ulai kena. So, like, what you say on it? Moi etu dekhise to, aru moi hasi thakise, are? Para tu para nai tahan. Na, hoile bi, aiya, etu tu andolon ekta pra state government hatai dibo lage koa nisna ase. Moikhan administer kuri ase, na? Because underground khan illegal ase to. State government to corrupt hoile bi ki hoile bi, at least they have got the mandate of some of the people na. Same ase to. Scale alag ase to. Colony la to eku council khan to kon pra bi tahan ke select kura nai. Tahan nijor na with vested interest khan mati kena tahan na, ini all this fishy election, election kobo na, election with the thing na. Kuri kena etya government pra appoint kura gaonbura toh harai dibo lage koa bi etu tu na, that is absurd na. Moi etu karne koa, etu bi reply dibo napara tu na manu khan na, etu moi olop shock hoise. So sir, etu topic la opor te, since now councillors khan toh ulai ase, they are also elected, election khelise. Army DMC election age first time. To etya councillors khan bi ahise, sob nijor nijor la ward line la. Etya what should be the next step? Abolish the thing, colony council, all the colony councils across Nagaland, abolish kuri dibi. Since? Yeah, since nohoyo, they were operating without any legal basis na. But anyway, etu khan thaka nai, elected member thaka nai, etu karne eni we can ignore that na. Bole now tu elected member ase na, legal authority ase to. So this illegal authority should be banned na. Aru Naga manu tu na, we don't know when hoise na. Limit najane to. To asol to tahan bujibo lage to na. Etu police khan nisna na. Ha, Supreme Court pra nohoi koise to ini acha koi kena bohi ja nohoi kena itya tak fight kuri ase to tahan. Na. That sort of thing na, sorom nathaka na. Loha pra muk bon kura na, etu khan ase to. So sir, aji ami khan aya tu etu koi thaka nisna age pra regarding the issues that is happening in Nagaland, etu la ami khan state la opor ase. To etya major issue age te kotha koila tu ekta, aru etya major issue chuli thaka tu NFHRC, Foothill Roads la opor. To tahan la ekta demand thakia tu ami khan, like, we have been to the press conference and all. Main demand tu aru etya counter ekjon ekjon ke enika backlash bi bishi ase tahan. Aru NFHRCC demand, tahan la demand tu ase, the contractors should register. Etu la opor te. Etu karne moi see the same thing, no? Under which law? Which law gives the authority for the NHFRCC to demand that the contractors register with them? Koa nisna tahan bi, they are just an organization under Article 19(1)(c). They have formed an association. Na, and their resolutions are non-binding. Okay. Even on their own members. Because the member can decide, "No, I don't want to be a part of this group." He can walk out of the group. So how can they pass a resolution which tries to bind people who are outside their thing? Naga manu tu, moi ini surprise hoyo. There are so many lawyers, na. Simple things like this, why don't they explain, na, to the people, na? Aji tak na moi etu bi koyo, moikhan la tribal organizations na. Hai ase noho, moi tu directly age te bi koise, moi etia bi, it does not represent me. Somehow it does not represent me. Why? Because They do not own the Sumi tribe. Okay? And no union or organization can have members by default. It must be by choice. I must choose to be a member of the tribe. I mean, member of the association. I'm a member of the tribe by birth. So that is different. Na, to itu nisna NFRCC na, they cannot tell the contractors to sign agreements with them, no? And this absurdity is too much, yeah, in Nagaland. Alchi bi lage ho, sabi uthe. So, sir, NFHRCC la statement ase, from the very inception, 2013, 14 lo start tahan luina, tahan bi one of the to start hua time pra eneka likhi na ase, apni jana. Itu la opor te, like, So, okay. Na, kotha kotha is no motor rasta. Na, to itu tu my village origin la mati par kuri ase tu. So does that mean that I have the right to demand every contractor to register with me? Na, itu rasta tu na, aizu tu rasta. Poila tu takan tu niche pra, Askhuto pra jabole koshish korise de. To time te moi la baba pra ene hoile tu pani bon kuri dibo koina, akul to ti pani na dibo koina, itu karne itu banaise. So does that give my father the right? Na, or his descendants? To NFHRCC tahan hoi initiative they took, original initiative to start this road, but it does not give them right to demand anything. Na. So, this simple common sense. Na, apni puzzle hoile, what is the law? Always search. Na, is there a written law? Is there a custom? Is there a tradition? No, these are the things you should ask. When there's nothing, that means it's illegal. So, sir, we'll wind up. Moi ki hudibo thakise etu hudi loise. Hoile, like every time, one message for our people. Etu, my message is always think for yourselves, research. Only be main to na, yeah, critical thinking. Na, mohan laga manu khan tu, we don't understand the meaning of criticism. We always think in terms of our criticism is saying bad things about people. No, it is bringing out what is wrong with things. Na? Aru etu critical thinking, criticism thakile he change kuribo paribo to. Change, na? Treatment, change, ki ki hoile bi problem identify kura bosti bi pare to. Chupai rakha tak tu ketia bi change kuribo na paribo. To ki ki source pra hoile bi apni moi ki ghin lagi thakile bi moi hosa koa time te acknowledge kuribo na, chupchap hoile bi. Aru para tak etu change kuribo lage. Na etu nisna moi bi Nagaland te kile moi hudai negative, negative koi, kile bhal nokoi, bhal la kobi na ekta. Nagaland te ki bhal kuri ase without corruption? Na, bahar te olop bhal nisna hoile bi bhitor te na, bhal ekta kuribo nimite biya na, hazar kuri na thaki tu. Moi etu karne ekta bi moi bhal la kotha nokoi tu. Sabole bhal nisna hoile bi na, moi bisare tu. Ha? Na, etu thik nai, moi chupchap hoi jai tu. Issue na, particular issue la biya kobo gole moi din te 3-4 ghanta bi kotha kuri kena na video banabo paribo. But I don't want to focus on that. I just want to focus on things which affects everyone. Individual nohoi kena. Aru sob ke affect kura la kotha koile, Naga manu sob la mentality change kurile hi Nagaland te change ahibo. Moi ekla pra, nohole kunba ekla pra naparibo. Apni pra, change lies in your hands, not in someone else's hands. To etu ase. To ini understand that. Na critical thinking, na criticism la value ki ase. Thank you so much, sir. Apuni time mangya nishina, hodai time de ami khan ke, aro ahina ami khan hodai, every day, every interview, every time ami khan ekta notun shikibo pare, bishi shikibo pare hoile bi, aro every day shikibo pare thaka nishina, aro akha rakhi ase apni ami khan ke time dibo karne. Always welcome. Thank you so much, sir. Always welcome. To viewers, icha ami khan Sergeyu B Kahuto pra tala bhabna ki ase ami khan ke janai dise, aro aji la message bi tai Eman interview loi na aha homoi bitor te aji tala message bishi bhal thakishe. Dusra tu biya ase koa nohoi, hoile bi aji ekta ami khan ki bhal para bhabna kurila etu tala message etu tu lui na mon te rakhi na life tu cholai na jaile tu bhal ase koile tu khobor lui na janai di ase. To aro enika state la issues khan la opor te ami khan la district hoile kote hoile bi state Naga manu la karne ami khan news tu bunai na apni khan ke dikhai thakibo. Not only interviews but ground reports khan bi bishi dikhai aro enka dikhai na thakibo. Etu karne apni khan sai thakibo Forward Nagaland News, moi aro Machumi forever.